Así demasiado cerca, non? Bueno. Sí. Ahora pasa tamén. Eh? Así collo a xogada de máis. Eh? Así collo collo máis campo, máis. Hostia, pa. Eva. En vez de poñer as mans diante da cara, pon así. Sí. Vou por ao contrario. Mucho máis. Sí, no. Oístes? Que algo dixen estes tres. Que si tes algún problema. Creo que non me sale en directo. Pois está en directo. Sí. Saleu antes o enlace. Ponme en suscripciones, dalle en suscripciones e tenche de aparecer. Dalle aí en suscripciones, abaixo. Non é aí arriba? Aí o tes. Xa empezando teñen bastantes máis cambios que nós. Non traía o enlace. Onde poño o enlace? As nosas, na coleta. Téñeno todas, ben feitiño. Banda azul, non? Este vai montar aí un toldo porque non te fío. Boa. Pisando. Pisando. Pisaría, eh? Va, Meaño, va. Joder. Aí está esa. Hostia. Son 2 minutos. Vamos, Alba. Bien, Alba, va. Va, defensa, va. Cerramos aí. Alba. María. Seguro. Xa ataque. Sube rápido. Ai, mamá. Ah, o mesmo, non? Estaba ben. 50-50. Non foi o mismo. Eh? Non foi penalti ou non foi... Bien! Ah, bien. Estaba dentro, eh. Eu non fixei se estaba dentro ou non. Se está dentro. Ah, si está dentro. Que fixo? Venga, vamos, chicas, venga, va. Atento. A ver. Bien, Raquel, veña, vamos. Venga, vamos, Raquel, venga, va. Bien. Bien. Outras no muslo pitan pie, esta va que pie. Buena, Clau. Bien, Clau. Buena, Clau. Casi. Ataque. Tamén xa ataque, non? Vamos, Meaño, va. Claro, carallo, macho. Madre mía, está ben. Veña, aproveitade que sois o máis ahora. Va, chicas, va. Bien, Alba, veña. ¡Oh! Ah, venga, Alba, xa saldrá. Vamos, venga, Alba, vamos. va. Bien, Alba, bien. Venga, vamos. Va, Paloma. Bien, Bien, Paloma, bien. Paloma. Ahora sí. Bien, Alba, Bien, Alba, bien, veña. Venga, vamos igual. Ahora xa se abriu un pouco máis. Gabriela se va. Eh? Gabriela va. Bien, María. Tranquilas. Bien, vamos. Bien, Raquel. Bien, Raquel. Bien. Ben, Raquel, veña. Hostia. Bien, Raquel, bien. Vamos, Raquel. Ali non foi culpa, non foron elas. Colleron entre os dous. No, pero pegoulle a Raquel, non? Raquel estaba que ganoulle a posición. Resultado, minutos, pero... Que falta tempo xa bueno do que está, e todo, estaba reñido, eso que Claro. todo. Ramón está jugando, está empatado e ten a Mariña co teléfono pechado. Este é o entrenador por o que cambian eles aos. Va bien. Claro, carallo, María. Para un, bicho. Non sei. Bien, María, bien. Veña, vou marcando só por un 20, venga. Vamos. Vamos, chicas, venga. Un máis, venga, vamos. Oh. Venga, vamos, venga, va. Ahora picou. Va, Mary, va. Vamos, María, venga, va. Va. Porque quedou mirando a porteira. Eh? Porque quedou mirando a porteira, si non? Que estaba mirando por ti. Non iba a pitar nada. E quedou dudando o porteiro. Se non chega a dudar a porteira, non pita nada. Deixa seguir. Va, chicas, va. Vamos, María, va. Ao lado contrario. Ves? Bueno, foi unha, dous. O siguiente vai tirar ao mismo lado. Bala, 4-2. Clau. Buena, Claudia! Cando xogan. Bien, María! Buena. Bien, María! Bien, María! 2 minutos. Agarra. Ahora van a remontar va fuerte. Bien, bien, bien. Non hai pivote para eso, claro. Vas a defender fuerte. Ah, María, suerte no. Entra, entra. Vamos, chicas, va, vamos. Bien, chicas, bien. Tranquila. Pivote rápido, va a subir. Vamos. Bonita. Penalti. Vamos, Alba. Buena, Alba. Bien, Alba. Bien. Parar, eh. Venga, venga. Grabar a todos. María, María! Tranquilas, tranquilas. Con todos los palos. Bien, Alba, bien, venga, vamos igual, vamos. ¡Ay! Ves, xogo con cabeza. Bum. Bien, María. Vamos, chicas, va. Va, Clau. Buena, Bien, Clau. Clau. Moi buena, Clau. Entran desde atrás. Bien, Bien, Alba, bien. Bien, María. ¿Eh? Dime, Beba. Venga, vamos a poñer tres, veña, va. Vamos, chicas, Venga, va. Vamos, chicas, venga, venga, va. Un pouco máis, veña, vamos. Pasa. Bueno, bueno. Sí que nos coles foron todas culpa delas. Perdidas elas. Claro, con cara de parvo están. Quen vai con Alba? Las manos intensas, no pasa, venga. Bien, Paloma, bien. Pero queremos estar tres por riba, vamos ir empatados ao descanso. Sí, por aí. Bien. Eu creo que tocou María. Eh? Eu creo que tocou María, tamén. Pasa nada. Venga, vamos un poquiño máis, venga, vamos un gol máis. En el medio, Ainhoa, medio, Ainhoa, medio. En medio, va. ¡Verónica! Veña, a defender fuerte, venga, vamos. Aínda lle dá unha patada. Mala suerte, veña. Hala. Bien, chicas, bien. Bien, chicas. Marcou dos golazos ahorita e cuidado. Pero esto non era fácil, eh, que se iba a descontrolar. Sei que é partido importante. Moitas esperanzas, sí. Saca ben. Ben, ben. Ai, claro. Pasos. Bien, bien, venga, va. Sí, así se volveré. Mesma xogada de antes aquí. Métese Alba, ela. Bien, María, bien. Tranquila. No, no, muy buena. Seis, siete, eh. Creo que medio. Dios, que frío bota ahora, pa. Así vou. Bien, Noa, bien. Ah, balón. Bien, María. Tranquila. Que? Que foi? Pasos? Pode ser, sí. Creo, 12:30. Bien, Paloma, bien. Venga, fuertes, venga, vamos. Está largo, tío. Fuerte. Bien, María. Estaba pisando Álvaro que me dio el balón. Bien, María, bien, venga, vamos. Entra. Entra. Bien, Alba. Buah, mira esta. Tes o lavar máquina? Eh? Tes o lavar máquina? Quen? Alba máis xogou. Non lles queda máis remedio. Cerramos. Ah. Bola verde fora. Venga, vamos. Venga, vamos. Bien. Bien, chicas, bien. Así, joder. Equipo, coño. Oh. Oh, pero me lle clavou. Mouco. ¿Qué tal? Hey. Hombre. ¿Qué tal? Muy bien, a jugar. Como después. Sí, no, contra Cañiza, ¿no? Sí, contra Cañiza. Bueno. A ver, Golazo de verte. Esperemos que vaya bien. Suerte. Bien, Paloma, bien. Foi menos ese que a de Adrián. Oh. Mira como len a xogada. Mandoulle Óscar que non salira de xunta a Gabriela e xa a outra deu hueco. Ah, carallo. Que facer? Tíralla. Aí te la da cabra. Va, María. A ver, a ver. Bien. Bueno, outra vez. Outra vez. Bien, Paloma, bien. Bien, Paloma, venga, vamos, atentas, vamos. Vamos, chicas, vamos. Va, medio, va. Ahora. Maneira pasado ben aí. Ainhoa estase recuperando. Está O último volvendo partido Ainhoa. que xogou o ano pasado foi aquí. Sí. Lesionouse aquí. Hostia. Ah, madriña. Eu creo que hasta ni falta feito, porque eu non Eu creo que non foi nada, pero bueno. Hai que empezar a enseñarlle ás nosas a facer a queixarse, porque as nosas non se queixan nunca. É que xa cando dou os saltos xa dixo, e xa foi cando chegou. Cando perdeu contacto, non Me cago na leche. Hai unha de Pontevedra que xoga contra nós que aínda non lle tocaste xa empeza. Ai, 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 ai. E hai que facer como esas. Venga, vamos, venga, outra vez, venga, va. Ai, no, a sola, coño. Ah, ah, pensei que lle pitara. Nós hoxe creo que temos minuto de silencio, me imagino. Que? Que nós hoxe me parece que temos minuto de silencio. Porque lle morreu a nai a unha das a que organiza todo, non? Das de Pontevedra. Viste xo de Joaquín, que a tipa, a muller dixo que non pasaba nada, non? Dixo que declarou porque hai mandala. A muller de Joaquín, mentre xa teña carto o bolsillo cheo, non pasa nada. O irmán. O irmán del foi, non? O irmán dela. O irmán dela foi. Tiña o bolsillo cheo, non pasa nada. É normal. Bueno, fai Con ben. todas as que están con futbolistas é por eso. Vamos a ver, tamén teñen que ser eles conscientes do que hai, non? Vamos, non? Joaquín, se non ten os cartos que ten, está cunha maroma moita. Dale, dale, pausa. Carallo. Dale pau, tío. Non sei, eh. 2 minutos. Xa non fixo. Ainhoa vai alí, Ainhoa. Eu creo que lle dou na cara. Foi, eu creo que sí. Son 2 minutos. É que pareceu que tamén pareceu que lle dera no pito, había botado por abaixo. Quen o sabe? Sabe ela. Véselle na cara, eh. Se lle dou na cara, véselle. Tranquila. Mira que se recuperou moi rápido. Eh? Pa darlle así na cara como lle dou, recuperouse moi rápido. Bueno, sí, lle deu unha tapa no feita. Pero ti, así como lle dou, se lle dou na cara, éche na nariz. Bien, María! Pódolle dar no peito e darlle de rebote na cara, é distinto. Non ves, é que estas xa saltan, aínda van polo aire e xa se queixan. Xa fan Sí, fan, xa se queixan. Dali, cando lle deron un balonazo, non dixo eh. No. E non foi na cara, foi aquí. Foi aquí. Foi no peito. Casi que ao baixar. Pero esa porteira despois do que lle fixo Paloma na Final Four xa demostrou todo o que era. Sí. Unha sinvergüenza. Fixo burla dela, pero E cando chuso curar, as que lemos, foi sinvergüenza. Sí, no? Porque era das dúas, eh? Sí. Tanto aquela como a que vai traer o pelota. Esa púxose na Final Four, iba pa tirar Paloma e púxose diante dela, así, parecía, a facer burla dela. Demostra o que eres, unha sinvergüenza. Vale, gracias. Bien, María! Va, chicas, va, veña, Meaño, vamos, venga, arriba, va. Venga, va. Venga. Va, Meaño, va. Venga! Moverse para desordenar, venga. Ah,. Te ten que mandar calar. Va, tranquilo. Vai, ao coche, está alí Pablo de guardia. Pablo Rodríguez. Bueno. Bien, María! Bien, María! No, sí. Foi falta de respeto. Tranquila. ¿A dónde vas? Tranquilas, venga, vamos. Tranquila. Bien. Que oscuro está este pabellón. Sí, pero Ah, yo creo que Pero también he hecho muchos líos luego. Pero. Venga, a defender fuerte, venga, vamos. Ya. Ela non é Gabriela. Claro. No pasa nada, me refiero. ¡Vamos! ¡Va, defensa, va! Muy bien. Bien, María! Bien, María! Tampouco fai falta rematada. Va, Meaño, va! ¡Eh! ¡Eh! Eso é falta, amigo. Bien aí, va! Ah, aquí. Sácalle o balón da man dun manotazo se non ve nada. É increíble, vamos. Se manotazo, amigas. Que vergüenza. O sea, o segundo teñía o coche ya tocado. Que balón na mano, balón na mano, non ve nada. Non chegou ese capítulo. Ten un poquito, Leila. Bien, Paloma! ¡Vamos! Atentas, vamos. ¡Va, defensa! Bien. María. Bien, María, bien. Vamos. Está todo ben parada. Esta... Fai unha. Recibe o balón, vai de Simón No gol del extremo. Atención aí. ¿En qué minuto? Yo creo que Vamos, chicas, va. Vamos, defensa, va. Por que non marcháis a Mariña? Se trata a mirar na primeira parte del Nacional. Va a ser un espectáculo. Pero un espectáculo. No que Alba ao estar atenta a Gabriela deixa moita presión. Vamos, chicas, igual, venga, vamos. Eso es lo que hace. Balón preocupado. Vamos, chicas, va. Tamén hai unha porteira. Al bote, Patri. Bien, sube. Tampouco la arranca. Voy a preguntar. Sí, Olaya, dale. Oh. Ahora van ya por seguro, eh. Va, Meaño, va. Venga, chicas, venga, que no pasa nada. Venga, vamos. Ahora, defensa arriba. Al bote, Patri. Al bote. Bien. Raquel, arriba. Venga, chicas, va. Gabriela tiene que ser. Olaya, con calma, Olaya. Olaya, con calma. Patri, al bote. Ahora. Defensa, va. Al bote. Ah, ¿cómo se quitar algo? Sí que non habláis con vosotros, entonces. Habla tú mejor. Joder. Lo único que lo vamos a hacer es. ¿Qué tal, Carlitos? Sí, pero ahora bueno, pasa que tengo el sensor ese. No, la ropa, que para ir con los pollos, para matar los pollos me va. María de otra mesa para meter los pollos aquí a matarlos. Esto es cojonuda, ¿eh? Tenemos que poner aquí. Que Raquel que está por encima delas. Eh? Raquel está por encima delas, non? Mira, Pero ¿por qué no la En que? Sí, están de quintas. A nosa de sétimas. Hai septiña aquí, hai septiña. Sí. Ya. Con cantos puntos? Vaya mesa de Hai nivel, eh. Pasa nivel. A ver quién es el primero del día de hoy que para subir las escaleras se gana ella. Y ya hay que poner que descargue. Así ya. No, me vas a escribir dos papeles que ponga aquí. A tres a las gradas y a tres a la llana. Ana. Gabriela. Gabriela. Va, al bote, Patri. Falta, falta, ayuda. Bien. Bien, Paloma, bien. Atentas. Aprieta, Gabriela. Búscala ahí, macho. Es a mesma espalda. Bien, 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 bien. Vamos, chicas, venga. Vamos igual. Non me falta moito. Eh? Non me falta moito. Al bote, al bote. Al bote. Bien. Vale, vale, vale. Activo. No se puede ir a la gana. Bueno, hombre. 25 pasos antes de acá. Al bote. Entra. Qué bien. Pasivo. Pasivo. E medio, pasivo e medio. Al bote. Bien. Igual, fuerte, hombre. Déjala arriba. ¡Bien, Alba! ¡Vamos! Venga ahí, hombre. Venga, a defender, venga, vamos. 2 minutos. Foi Alba, ¿no? A ver, apretad ahora, que non marquen ahora con menos. Sigue, sigue. Non sei por qué non la pongo. Bien, chicas. ¡Vamos! ¡Vamos! Venga, vamos a marcar un máis sobre semifinal máis, hombre. Venga, vamos. Vamos, chicas, venga. Mira, cuando Ron nos pega, puedes avisar aquí en casa, alguén te ayudar, eh. Hombre, claro. Bien, chicas. A Raquel. ¡Buena, Raquel! Venga, vamos. Solo que van muy rápido. Es que yo no la pongo ahí. Ganar de un vale, vale. ¡Qué bien! Bien. ¡Vamos! Bien. Venga, vamos. No te digas si no se puede seguir. No pierdo por eso. Ten xogar a posesión larga, si non... Eh? Ten que xogar a posesión larga, si non poden remontar. De la madre del balón. Hostia. A mí que te foi nada. Sube. Córner. Pero sube. Que me cida, que no me cida. Sigue correndo o tempo, veña, tranquilas. Que no me cida. Entra Lexos, entra Lexos. Vamos. Menos mal. Menos mal, que pensei que todos eran aquí. Vamos, Alba. Vamos, Alba. Veña, se marca este está casi sentenciado, veña. Juanillo, ¿a dónde vas? Buscar agua. Vale, espera un poquillo ahí a que acabe, si no. ¡Bien, Alba! Venga, chicas, venga, vamos igual. Está sentenciado. Non fan paro ahora. Polos anos de puntuación. Quiero carné, carné para yo. Estamos aquí co último plato, o postre. No. Sí, por eso, jugamos de laterales y punto. Sí. Despois si caes a pista aínda levas unha multa por invadir a pista. Mira. Mira que ten. Ah, Pois marchamos allí, no quiero hotel ni nada, eh. Yo la renuncié ya luego. No quiero nada más. Se fala na recepción, aí non tira. Mira, pero logo está los último partido podemos estar aí todas la pesadilla. Vamos, chicas, venga, a defender, venga, va. Levantamos, bueno, nos marchamos y tal. Va, defensa, va. Xa está, xa está. Xa está, xa está. Cerramos, chicas. Bien, María, bien. Bien, vamos. Buena, chicas. Tranquilas, vamos. Venga, tranquila. Esto xa está virado. Sí. Esto xa foi. Ah, Raquel. Entra. A ver, Carballal, 15 puntos. Lineal, Carné, Vamos, Albita. Buena, Albita. Buena, Albita. Muy buena. Faltan el segundo anuncio. Han tirado la falta. Eso. Ganas. Ya. La copa. Buena, María, buena. Amarilla luego me voy, voy a mirarla. Venga, último, venga, va. Entra, Paloma. Entra, Paloma, vamos. Buena, Claudia. Buena, chica. Vamos. Sí. Eu algún que mirar Eu, no, non fosque Claro. Sí. A terceira xa non van dar. ¿Eh? El de quinta. De quinta sí que Sí, é como o ano pasado. Cuarto está o eu con 17. A ver, máis con 16. Buena, chicas, buena. Marchar rápido, vale?.